דאנערשטאג יתרו תשפ ברוכים הבאים בשם השם עיגון שתורה די זכותים קבלן זענען די גאנצע חשובע עולם, די היינטיגע שיעור איז געלערנט געווארן דורך ידידינו הרב הגאון רבי שאול שמחה פרידמאן רב דבית מדרש שמן למנחה לעיקוואוד וועגן די הלכות פון כתיבה כדיבור בהלכה, די היינטיגע שיעור איז נדבת ר' שמחה קאהן לנשמת אביו רבי יצחק בן רבי ישראל הכהן וואס היינט איז די יארצייט י ח שבט, אויכעט די אומפארגעסליכע הרב הצדיק ר' דוד פרידמאן וואס איז געווען דא, ער פלעגט געבן שיעורים דא 25 יאר צוריק, און האט משתתף געווען, איז געווען א גרויסער צדיק, און מחזק געווען אלע אידן, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, בעטן יעדער זאל לערנען לעילוי נשמתו, ר' משה אהרן דוד בן ר' שלמה זלמן זצל. יעצט האב איך די גרויסע כבוד און זכי' אויפצורופן הרב הגאון רבי שאול שמחה פרידמאן פאר די היינטיגע שיעור. ווי אלעמאל, פותחין בכבוד האכסניא, כ'וויל דערציילן א שטיקל רוח הקודש פון רב בולד, וואס די אייבערשטער האט אים אריינגעגעבן, רוח קדשך אל תיקח ממני, מיר האבן געהאט גערעדט כמה פעמים ווען ס'וועט זיין די נעקסטע שיעור, און מ'האט קובע געווען אויף פרשת יתרו, און איך האב געהאט א געדאנק אויף רעדן פון א נושא פון כתיבה כדיבור, אין אונזערע צייטן איז דא אסאך שרייבעריי דורך טעקסטן מיט אימעיל, יעדן מאל אנדערע נעמען, מען דארף זיך אויסלערנען די נייע נעמען, אבער עפעס שרייבעריי איז אלעמאל דא, און מען דארף וויסן אין הלכה פארנעמט עס אסאך א גרויסע ארט. כ'האב אנגעהויבן מעיין זיין אין די מקצוע, א גרויסע חלק אויף וואס מיר רעדן היינט איז געבויט אויף א כתב סופר, דא א לאנגע תשובה אין דעם, ער איז א שפעטיגע, ער ברענגט שוין די חתם סופר מיט רבי עקיבא אייגער, האב איך שטארק מעיין געווען אין די ווערטער פון כתב סופר, און אזוי לערנענדיג די כתב סופר האב איך שוין געזען א סייעתא דשמיא, ווי אין די תשובה דערמאנט ער די וואכעדיגע סדרה, א מקור פון כתיבה כדיבור, מ'וועט באלד רעדן, שוין קובע געווען אויף מיטוואך פרשת יתרו. רופט מיך רב בולד איינמאל אויב איך קען טוישן די דאטום אויף דאנערשטאג, עס קומט א גאסט אויף מיטוואך אויב איך קען טוישן אויף דאנערשטאג, פיין וועלן מיר טוישן אויף דאנערשטאג. צו ענדיגן די תשובה, ווען איך זעה איך האב געהאט ביים ענדיגן די תשובה פון די כתב סופר, זעה איך ווי די כתב סופר 158 יאר צוריק האט ער געשריבן די תשובה יום ה' לסדר וכל העם הזה על מקומו יבא בשלום, דאס איז פרשת יתרו, די תשובה איז געשריבן געווארן דאנערשטאג פרשת יתרו 158 יאר צוריק, האט די אייבערשטער אזוי געדרייט אריינגעגעבן אז מען זאל נעמען א מקצוע און עס לערנען אזוי ווי מען זאגט אויף די פרשת השבוע, און אויף א טאג וואס איז געשריבן געווארן בקדושה וטהרה, די גרויסע גדלות און די גרויסע קדושה, און ממילא זעט מען מן השמים אז די אייבערשטער איז מזמין אזוי כסדר יעדע זאך זאל ווערן געלערנט, נישט נאר וואס מען זאל לערנען, ווען מען זאל לערנען, אלעס זאל זיין על מקומו יבא בשלום, זאל זיין הכל בזמנו יפה בעתו מה טוב. אמת ס'איז דא נאך א מקור פון די ענין פון כתיבה די וואך, אנכי זאגט די חזל איז די נוטריקון אנא נפשי כתיבה יהבית, די מקור פון די לוחות וואס דאס איז די כתיבה וואס די אייבערשטער האט געשריבן איז די מקור אז ס'ליגט אין די ווערטער אנכי אנא נפשי כתיבה יהבית האט די אייבערשטער געגעבן א כח אויף כתיבה. כ'וועל פרובירן איך וועל משתדל זיין מיט די אייבערשטער'ס הילף, ס'דא אסאך צו רעדן, און ווי אייביג מ'דארף נאר אנכאפן אויפן שפיץ גאפל כמה נקודות און פון דעם צושפרייטן די זאך. די שאלות, כ'וועל זאגן בקצרה צוויי דריי שאלות, אבער ס'דא מסתם צענדליגע שאלות אין ד' חלקי שולחן ערוך און די אחרונים, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז נתברר געווארן כמעט אין די גמרא און אפילו אין די ראשונים, בעיקר איז עס אין די אחרונים, ס'איז אליין א פלא, כ'וועל עס אויך באלד מסביר זיין. אבער די שאלה איז למשל ווי כ'האב דערמאנט פריער אז איינער האלט אינמיטן דאווענען, און איך וועל געבן א איידל למשל, און ער דארף עפעס זייער וויכטיג איינעם שרייבן, לאמיר זאגן ס'איז א הלכה, ס'איז א דבר נחוץ, ער דארף איינעם עפעס אנזאגן, צו ס'איז דא אזא זאך אז מ'טאר נישט אויסרעדן, אבער שרייבן איז נישט גערעדט, אדער ניין, קען זיין ביים שרייבן איז כתיבה כדיבור. יעצט אזוי, אין אונזערע צייטן וואס איז געשען, איך וועל געבן א דוגמא, אז א איד איז אין א מצב אז ער איז ארויסגעגאנגען אינמיטן דאווענען, און ער איז ממילא אין א מקום וואס מען קען נישט דאווענען דארט, איז דערווייל האט מען דאך די כלים, מכשירים,. מען דארף עס נישט האבן אינמיטן דאווענען און מען זאל עס נישט האבן א גאנצע דאווענען, אפילו מען איז מפסיק אינמיטן זאל עס זיין אוועקגעלייגט אדער בכלל נישט געברענגט, אבער על כל פנים אויב ס'האט זיך פונקט אזוי געמאכט אז ער האט עס יא, צו ער מעג דערווייל שרייבן עפעס א, ער וויל שרייבן עפעס א זאך צו איינעם וכדומה, ער וויל עס אנגרייטן, ער וויל עס שרייבן, די שאלה קען מען פונקט אזוי פרעגן מיט א פען, אבער ס'פרעגט זיך מער און שטערקער אין אונזערע צייטן וואס ס'איז געווארן א שרייבעדיגע וועלט, א גרויסע חלק פון די עולם שרייבט זיך סאך מער ווי מען רעדט מען רעדט איינער צום צווייטן, דאס איז א דוגמא פון א שאלה וואס ס'קען זיין א מצוי'דיגע שאלה, די אמת איז אז די שאלה איז איז אין די פוסקים ווערט עס דערמאנט ווי מיר רעדן שפעטער אויף די ענין פון ספירה, אויב איינער שרייבט אראפ היום יום עשרים לעומר צו ער האט יוצא געווען ספירה מיטן שרייבן אן זאגן ווייל כתיבה כדיבור. אבער נאך מער א משל וואס איז נוגע און וואס דאס איז די פוסקים רעדן זייער שטארק פון דעם, היינט איז א וועלט וואס מען טוט זייער שטארק די מארקעטינג, מען ארבעט זייער שטארק משפיע צו זיין אויף מענטשן אז מען זאל געבן געלט פאר צדקה פאר צוועקן, און ס'טוט זיך, מען קומט ארויס מיט אנדערע אופנים ווי אזוי מען בעט די עולם אז מען זאל זיך איינשרייבן מיט דעם זאך יענע זאך אהער און אהין, און א איד שרייבט אז איך וועל אם ירצה השם געבן כך וכך פאר דעם צוועק, ער האט עס נאר געשריבן, ער האט עס נישט געזאגט, איז עס א כתיבה כדיבור, ווערט עס א נדר, ווערט אמאל א שבועה, זעלבע זאך קען זיין אפילו ווען א איד איז מקבל תענית, איך וועל אם ירצה השם מארגן פאסטן, אדער איך וועל אן אנדערע זאך מקיים זיין מארגן, עס אויף זאגן הייסט עס א קבלת תענית, הייסט עס אויף א נדר לדבר מצוה, אויף צדקה, וכדומה לזה. און די זעלבע זאך קען זיין סתם אזוי ווען מענטשן ווילן מאכן כתב התחייבות'ן איינער צום צווייטן, און מען בעט איינער דעם צווייטן אז מען זאל עפעס שרייבן אויף אונזער אפמאך וואס אונז האבן אפגעמאכט צוזאמען, און ס'איז נאר געווען געשריבן מיט אן אימעיל אדער מיט אנדערע אופנים פון שרייבן, און שפעטער ווערט עפעס א נושא אז ס'צעפאלט די נושא, און מ'זאגט איך האב דיר קיינמאל נישט, האסט מיר געשריבן, מען דרוקט ארויס די אימעילס, האסט געשריבן דאס, האסט געשריבן יענץ, ביסט דיך מחייב דאס, כ'האב עס נאר געשריבן. כתיבה כדיבור איז עס א דיבור, און אז ס'איז א דיבור איז דא הלכות פון נדר, פון שבועה, פון התחייבות'ן, אדער די פשט איז אז מ'זאגט נישט כתיבה כדיבור איז עס נישט אזוי וויכטיג. אין שולחן ערוך איז דא אן הלכה א מחבר, איינער מאכט א נדר ער וויל נישט רעדן צו זיין חבר, זאגט די מחבר מעג ער זיך שרייבן מיט אים. זעהט עפעס א א ענין פון פון אז ס'איז נישט דא קיין כתיבה כדיבור, ער האט געזאגט ער וויל נישט רעדן צו אים, מעג ער שרייבן. יעצט, איך וועל משתדל זיין צו גיין אויף איין מהלך, צו נעמען איינע פון די יסודות'דיגע ראיות און אויסשמועסן די צדדים, די צוויי צדדים וואס איז דא אין די פוסקים, און אזוי מסביר זיין וואס ס'קען זיין נוגע אויף למעשה וואס מ'זעהט וואס ס'קומט ארויס פון דעם. איינע פון די שטארקע ראיות איז אין הלכות הגדת עדות. ס'איז באקאנט אז די חזל זאגן אונז אין מסכת גיטין און אנדערע פלעצער אז ווען מען קומט עדות זאגן אין בית דין אדער נישט אין בית דין קען מען נישט אננעמען קיין עדות נאר אויב מען הערט עס פון די עדים אליין, על פי שניים עדים יקום דבר. דרש'נט מפיהם, פון זייער מויל, ולא מפי כתבם, עפעס אויב זיי האבן געשריבן נעמט מען נישט אן. איז די ראיה אליין אז מען נעמט נישט אן שרייבן עט מען גוט צוהערן צו צוויי צדדים פון די גדולי ישראל. די חוות יאיר וואס ער איז פון די ערשטע וואס שרייבט די תשובה אז א שבועה בכתב הייסט יא א שבועה, ס'איז א שבועה דאורייתא, מען מוז מקיים זיין פסק, ברענגט פון דעם א ראיה אז כתיבה כדיבור, אז ס'הייסט ווי גערעדט. פארוואס? ווייל אויב די גמרא זאגט ביי עדות דארף איך א דרש אז מען דארף הערן פון זייער מויל און נישט פון זייערע כתב, איז דאך משמע אז אנדערע פלעצער וואס מען האט נישט דעם דרש זאגט מען אז כתיבה איז כדיבור, אז נישט אויב כתיבה איז נישט כדיבור דארף מען דאך נישט האבן קיין לימוד אויף דעם. דאס איז די חוות יאיר'ס ראיה. די שב יעקב וואס ער דינגט זיך אויף דעם ראיה זייער שטארק, זייער זייער שטארק, גאר שטארק, אויסטערליש שטארק, חתם סופר זאגט שפך סלילה, ער האט זיך אנגעגאסן דעם חוות יאיר מיט מורא'דיגע שטארקע טענות, ברענגט א ראיה פון דעם, זאגט ער עס איז בכלל נישט קיין ראיה. פונקט פארקערט, מפיהם ולא מפי כתבם, אז כתיבה איז נישט כדיבור. איי פארוואס דארף איך א לימוד אויף דעם? זאגט איך וואלט געהאט א הוה אמינא אז עדות, וואס מיינט עדות? צוויי עדים קומען זאגן אז דאס און דאס איז געווען די מעשה, שפעטער מאכט מען חקירה דרישה אויף די עדים, זאגט ער, איך וואלט געהאט א הוה אמינא אפילו אזא קליינע ראיה אזוי ווי א כתב זאל אויך זיין גענוג. ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז עדים דארפן נאר קומען זאגן א מעשה, און נאכדעם וועט מען חוקר ודורש זיין די מעשה. איז וואלט געווען א הוה אמינא אז אפילו כתיבה לאו כדיבור, אבער א הוכחה איז דאך עס, ס'איז דאך א פעיפער, ס'איז דאך עפעס געשריבן, וואלט געווען א הוה אמינא אז ביי הלכות עדות זאל העלפן כתיבה אפילו לאו כדיבור. דארפן די חזל דרש'נען מפיהם ולא מפי כתבם אז ס'העלפט נישט. אבער נאך אלץ איז דא א ראיה אז כתיבה איז נישט כדיבור ווייל מפיהם ולא מפי כתבם, אויב כתיבה כדיבור וואלט עס ווען געדארפט העלפן. אזוי גייט עס איינער צום צווייטן זה לעומת זה. און די נודע ביהודה ווען ער רעדט פון דעם שאלה, דעם גרויסע שאלה, וויל איך אויסרעדן זייער א וויכטיגע זאך וואס דאס איז נוגע, ווי איך האב פריער דערמאנט אז איינער שיקט יענער איך נעם צאם געלט פאר א ארגאניזאציע און ער שרייבט א נוסח וואס ווער ס'שיקט צוריק דעם נוסח דער האט זיך מחייב געווען אז ער איז א חלק פון דעם לאמיר זאגן דער פאנדרעיזינג וויאזוי איך זאל עס רופן, עס זעט עפעס אויס כאילו אז ס'איז געשטאנען דארט אז איך בין מיך מחייב כך וכך מיט דעם וואס איך וועל געבן יעדע חודש אדער די סכום, איך בין מיך משתתף מיט דעם. די נודע ביהודה דרוקט זאגט א געוואלדיגע וויכטיגע זאך אין דעם מקצוע. און איך וועל איבערזאגן זיין לשון אין יורה דעה סימן ס"ו, ער רעדט פון שבועה בכתב, זאגט ער, די גאנצע זאך וואס מ'וועט זאגן כתיבה כדיבור, איז נאר אויב דו שרייבסט אראפ די ווערטער אזוי ווי דו וואלסט עס געזאגט. מ'שרייבט אראפ אזוי, הנני מקבל עלי בשבועה לעשות דבר זה, או שלא לעשות. ער איז מקבל אויף זיך די לשון, איז דעמאלטס קען איך זאגן די כתיבה איז כאילו ער האט עס געזאגט בפיו ובלשונו, און ס'איז דא אויף דעם א שבועה אדער א חרם. אבל בכותב אז איינער שרייבט נשבעתי איך האב געשוואוירן, קבלתי עלי בחרם איך גיי מקבל זיין, איך האב מקבל געווען, ער האט נישט ארויסגעשריבן די ווערטער. מקבל הנני מקבל עלי, אין כאן שבועה ולא כאן חרם. ער איז נאר מודה אז איך בין מסכים צו וואס איז אז איך האב מקבל געווען, איך וויל מקבל זיין, איך גיי מקבל זיין, אבער ער האט נישט ארויסגעשריבן די ווערטער. און כמה אחרונים ברענגען דאס צו פאר א געוואלדיגע וויכטיגע יסוד אין כתיבה כדיבור. ווען מען האנדלט פון כתיבה כדיבור, לאמיר זאגן לגבי ספירה ווי גערעדט, אז מען וועט נישט ארויסשרייבן די ווערטער היום יום וואס עס זאל נאר זיין עשרים, איז נישט קיין נושא בכלל אז כתיבה כדיבור זאל הייסן געציילט ספירה. ס'דארף זיין די ווערטער וואס מען זאגט מיט די מויל האט מען געשריבן איז מען דן אויב כתיבה כדיבור אדער נישט, אבער סתם אז מען זאגט אז היינט איז דעם טאג האסט עס נישט געציילט בתורת א ספירה, איז פונקט ווי די נודע ביהודה שרייבט דא אז מען דארף שרייבן די ווערטער וואס מען וואלט ווען געזאגט, און די נושא איז אז די שרייבן איז אזוי ווי די דיבור, און אויב איך שרייב נאר א משמעות וואס איז משמע אז איך האב געשוואוירן, ס'איז נאר א משמעות אז איך בין מסכים צו די התחייבות, אבער איך בין איך מיר נישט מחייב, ממילא קומט אויס אז ווען איינער האט יענעם געשריבן א מעסעדזש אז דאס און דאס, און ער דער וואס ריפלייט איז א סימן אז ער איז מסכים צו די התחייבות, און ער האט נישט ארויסגעשריבן דעם כתב, איז די נושא אן אנדערע נושא, מען קען דן זיין אויף דעם, ס'איז דא אויף דעם, אויף דעם נודע ביהודה איז אויך דא וואס זענען חולק אויף דעם, אבער ס'איז אנדערש, איך וויל בלייבן מיט איין מהלך, ס'איז אנדערש פון וואס מען רעדט כפשוטו, די פשוטו פון וואס מען רעדט איז כתיבה כדיבור לגבי שבועה בחרם, איז די נושא איז וואס ער שרייבט ארויס די ווערטער אזוי ווי ער וואלט עס געזאגט מיט די מויל. די חתם סופר, דא א תשובה חתם סופר, גאר א הייליגע תשובה, מורא'דיגע שטארקע תשובה, ער צונעמט די גאנצע נושא די לענג און די ברייט, און ער נעמט זיך זייער אן שטארק פאר די חוות יאיר, זייער שטארק, און ער טענה'ט צום שב יעקב וואס ער זאגט אז ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז עדות איז גענוג כתיבה אפילו לאו כדיבור, סתם ווייל אלס הגדת עדות איז עס גענוג א ראיה. זאגט דער חתם סופר א מורא'דיגע כאפ, זאגט אזוי, ווען ס'האנדלט זיך לגבי א מענטש ווען ער וויל זיך מחייב זיין ער גייט פאסטן, ער שווערט, אדער אנדערע זאכן וואס ער איז זיך מחייב אויף זיך, ווייסט יעדער איינער אז ס'איז דא זאכן וואס מ'קען זאגן מיט די מויל, אבער שרייבן איז שוין א שטערקערע התחייבות, מען וועט עס נישט אראפשרייבן. אז מען שרייבט עס שוין אראפ אז איך בין מקבל צו פאסטן, צו געבן צדקה, איך בין מקבל צו נעמען אחריות, איז עס אסאך א שטערקערע התחייבות ווי געזאגט. מען קען זאגן זאכן און מען זאגט שרייבן דארף איך שוין טראכטן. אבער ווי זאגט ער ווען ס'איז נוגע צו עדות, מען וויל קוקן די עדות אין פנים אריין, און מען וויל אים הערן פון אים, זאג נאר וואס איז געווען די מעשה דארט, דערצייל מיר נאר די מעשה פונקטליך, איז ער וועט אפשר אראפשרייבן די זאך, אבער אין די פנים קען מען זען וואס ער זאגט צו ס'איז אמת אדער נישט. איז די חלק פון אגדת עדות שטערקער מפיהם ווי מפי כתבם, ווייל דאס זאגט מען אז מען קען זען אויף אים וויאזוי ער רעדט צו ס'ליגט אין דעם אמת אדער נישט. ממילא וואס זאגט די שב יעקב? ער ברענגט א ראיה פון מפיהם ולא מפי כתבם אז כתיבה איז נישט אזוי שטארק ווי רעדן מיט די מויל, דארט רעדט מען פון עדות, עדות וויל מען אונז זעהן אויף זיין פנים וואס די מעשה איז געווען, זאג מיר נישט, שיק מיר נישט קיין צעטלעך, שרייב מיר נישט אראפ דא, זאג ווערטער אין מויל וואס איז געווען די מעשה, איז דאס איז די ראיה אז מפיהם אז מען דארף הערן פון די מויל, אבער מה שאין כן לגבי שבועה בכתב, דארט איז די יסוד פון שרייבן שטערקער ווי זאגן, ווייל ער איז זיך מחייב, א מענטש וואס שרייבט שוין איז א גרעסערע התחייבות ווי מפיהם. ס'איז א מעשה, ס'איז נישט נאר א דיבור, נאך שטערקער, ס'איז נאך שטערקער, אפילו מ'לערנט כדיבור, אבער ס'איז נאך שטערקער. אבער דא שטייט אין חתם סופר א יסוד וואס מיט דעם וויל איך גיין די גאנצע צייט. אז די גאנצע כללים וואס אלע פוסקים ברענגען היכי תמצא כתיבה כדיבור, ער ברענגט דארט דער חיד"א ברענגט אז מען זאל נישט מעגן שרייבן א טאטע'ס נאמען ווייל כתיבה כדיבור, אויב מען טאר עס נישט זאגן אויף א אופן וואס מען טאר נישט זאגן טאר מען נישט שרייבן. אלע די נושאים איז אסאך מאל זעהט מען אין כמה פון די אחרונים וואס האבן געשריבן אויף דעם אז מ'האט צוזאמגעשטעלט איין גרויסע נושא. ס'איז קלאר אז ווען מ'צונעמט די מקצוע זעהט מען אז יעדע היכי תמצא האט אנדערע הגדרה וויאזוי מ'טייטשט עס אפ. מ'קען נישט צושטעלן איינס צום צווייטן. און דאס האט די חתם סופר דא אוועקגעשטעלט א יסוד. אז ער האט שוין מחלק געווען צווישן אגדת עדות און א חילוק צווישן שבועה בכתב, אז ס'איז צוויי נושאים, אז איין פלאץ וועט מען זאגן כתיבה כדיבור און איין פלאץ וועט מען זאגן כתיבה לאו כדיבור. אין דברי חיים איז דא א תשובה, א רבנישע שאלה, ס'איז געווען מ'האט אויפגענומען א רב און יעדער האט זיך גע'חתמ'עט אויף יענעם כתב רבנות, און דארט איז געשטאנען נוסחאות, איז געשטאנען שטארקע נוסחאות, אז זענען מקבל אויף זיך בשבועה בחרם אז דאס איז די רב און דאס איז די, בקיצור די גאנצע נוסח וואס איז דא דארט, און נאך אפאר יאר האט זיך אנגעהויבן אזוי ווי נעבעך נוה קלמה, און ווייסט דאך וואס ס'טוט זיך אלעס, און מ'האט אנגעהויבן נישט אנהאלטן דעם כתב, און ס'איז געווען א גרויסע טענה, ס'איז א שבועה, ס'איז געווען געשריבן בלשון שבועה, ס'איז געווען זייער שטארק געשריבן, די דברי חיים אליין איז זייער נוטה נישט ווי די חוות יאיר, ווי די שב יעקב, אז כתיבה לאו כדיבור. ער ברענגט א ראיה פון א גמרא אין כריתות, דארט זעט מען קלאר אז אגדת עדות הייסט נישט קיין מעשה, ער האט געזאגט אז די חתם סופר'ס טענות איז אז איך זאל זאגן כתיבה כדיבור לגבי דעם אז זאל הייסן א מעשה נאך מער ווי דיבור, שטערקער, און אין די גמרא איז משמע אז כתיבה אז אז עדות הייסט נישט קיין מעשה, וויל ער זאגן אז עדות איז גענוג דארף איך נישט אזא שטארקע ראיה, איז כתיבה וועט גארנישט מאכן מער, ער שטארק נוטה אויף דעם, און פון דעסטוועגן דאך זעט מען אז אפילו ער איז זייער זייער שטארק מיט זיינע סברות, ער דרוקט זיך אויס, ער ברענגט א זוהר הקדוש אז די כח הדיבור איז שטערקער ווי די כח הכתיבה, און נאך און נאך סברות וואס ער ברענגט, פון דעסטוועגן דאך צום סוף נאך ער זאגט אפילו די חתם סופר האט א גוטע סברה, אבער פון ווי האט ער גענומען צו זאגן אזא סברה? ער איז נישט צופרידן, ער וויל נישט מקבל זיין די סברה, וועל איך איבערזאגן די לשון פון דברי חיים פשוט צו וויסן וואס ס'מיינט א געוואלדיגע התבטלות וואס ס'האט. זאגט ער די ווערטער, שבועה בכתב יותר נראה דעת האומרים שאינה, כתיבה איז נישט כדיבור. אך גלוי וידוע. שאין בידינו הפעוטים להכריח בדבר, אונז קען מיר נישט מכריח זיין א זאך וואס גדולי קמאי האבן איבערגעלאזט בספק, ובפרט גאון אחרון שבבתראי, עס איז געווען, חתם סופר איז נישט מער ווי, וויפיל יאר דארט, דרייסיג יאר פארן פארן חתם סופר כמעט געווען א בן גילו, גאון אחרון הנני החתם סופר פסק כן הלכה למעשה, און ער נעמט אן די חתם סופר, און נאך א תשובה נעמט ער אויך אן די חתם סופר, ער רופט אים אן גאון אחרון שבבתראי נעמט ער אן, ער שרייבט איך לאז מיינע סברות, און די סיבה פארוואס ער לאזט זיינע סברות זעט מען אין די נעקסטע תשובה, ווייל במקום ווי ס'איז אביסל אנדערש די מעשה, במקום אונס וכדומה, איז ער אביסל מיקל אין דעם הלכה פון כתיבה כדיבור, ער נעמט עס נאר אן לחומרא, אבער במקום פארשידענע אופנים איז ער אביסל מיקל אין דעם, אבער על כל פנים, נחזור לענינינו, האמער דא א גרויסע מחלוקת אין די כתיבה כדיבור אדער נישט. איז באמת אויב מען זעהט דא אז מען דארף אננעמען כתיבה כדיבור, די כתב סופר אין די תשובה נעמט אן די ווערטער פון די חתם סופר זייער שטארק, קומט דאך אויס אז למעשה ווען איינער האלט אינמיטן פסוקי דזמרה, כל שכן ברכת יוצר, כל שכן אין א פלאץ וואס איז ממש אסור צו רעדן, אפילו ער איז ארויסגעגאנגען און ער קען ממילא נישט דאווענען, וואלט ער ווען נישט געמעגט נישט טעקסטן נישט אימעילס נישט קיין שום זאך פון כתב, אפילו שרייבן מיט א פען, ווייל מען דארף אננעמען לכתחילה אז כתיבה כדיבור, און דאס איז טאקע באמת א דבר פשוט אז לכתחילה, מען קוקט אריין אלע אחרונים, ס'דא תשובות אין די לעצטע פוסקים באר משה איז דא א תשובה, און נאך אנדערע אחרונים, אלע זאגן קלאר אז אינמיטן דאווענען פשיטא טאר מען פשטות נישט שרייבן לכתחילה. די סברה וואס ער זאגט יעצט איז א זייער א שטארקע סברה, וואס אסאך פון די קופצים האבן געוואלט דאס שרייבן, אז ס'איז דא א צד צו זאגן אז די היינטיגע שרייבן איז נישט די אמת'ע כתיבה, ס'ווערט בכלל נישט דערמאנט אין די ספרי אחרונים אזא סברה, ס'הייסט אלע אחרונים רעדן אלעמאל פון די נושא פון א כתב וואס איז נישט קיין כתב, בנוגע חול המועד, בנוגע שבת, בנוגע אנדערע הלכות פון הלכות כתיבה, און די פרט פון כתיבה כדיבור. היות די ווארט פון כתיבה כדיבור ווי ער האט פריער דערמאנט איז די נושא לגבי א מעשה, איז קלאר אז ס'האט בכלל נישט קיין שייכות, באלד ברענגען נאך א ראיה צו דעם, אז ס'האט בכלל נישט קיין שייכות צו די נושא פון וואס פאר א כתיבה ס'איז, ס'מעג זיין גאר א שוואכע כתיבה, ס'מעג זיין א כתיבה וואס וועט זיך באלד אויסמעקן, אבער היות ס'איז געשריבן געווארן לגבי די הלכה פון כתיבה כדיבור הייסט עס הייסט עס יא א כתיבה. יעצט אבער איך וויל אריינגיין יעצט דא אויף א מינוט, צו עטליכע מינוט, אויף די וואכעדיגע סדרה, איך וויל נישט זאל ווערן שפעט, ס'איז זייער א ברייטע נושא, קודם ס'איז דאנערשטאג פרשת יתרו, מ'לערנט דאך שוין די פרשה, מ'קען נישט דורכגיין אן דערמאנען אז אין די תשובה פון חתם סופר, פון כתב סופר אליין, דערמאנט ער דעם ראיה. ס'איז דא א פסוק די וואכעדיגע סדרה, ויאמר אל משה אני חותנך יתרו בא אליך, איך דיין שווער יתרו קום צו דיר. וויאזוי קען יתרו קומען צו משה און זאגן אז איך דיין שווער קום צו דיר? דאס מיינט אז ער איז נאכנישט דא. ווייל ער זאגט איך דיין שווער קום צו דיר מיינט אז ער נאכנישט דא. וויאזוי קען זיין אז ער זאגט איך? איז רש"י זאגט על ידי שליח, דא האבן שוין געלערנט רש"י, אלע ווייסן רש"י, דער רמב"ן דינגט זיך. דער רמב"ן זאגט אז א שליח וואלט נישט געקענט זאגן איך דיין שווער. ער וואלט געקענט זאגן אז די שווער האט געזאגט איך דיין שווער, אבער די שליח זאל זאגן איך דיין שווער ארבעט נישט. זאגט דער רמב"ן, ער האט עס געשריבן באיגרת, ער האט עס געשריבן מיט א בריוו. און אזוי באמת איז א מחלוקת אין מדרש רב שי' און רב לעזער, ויאמר אל יתרו חד אמר על ידי שליח, און איינער זאגט באיגרת. אין חזקוני שטייט אויפן פלאץ אז די ענני הכבוד האבן ארומגענומען כלל ישראל, און שליחים האבן נישט געקענט דורך גיין די עננים, ס'איז אויך א נושא פאר זיך אליינס צו ס'איז מ'איז יא דורך געגאנגען אדער נישט דורך געגאנגען, און יתרו האט צוגעבינדען א בריוו מיט א חץ אריין וזרקו לתוך הענן, ער האט עס אריין געווארפן אין די ענן און עס איז אנגעקומען צו משה רבינו, אזוי איז א מדרש תנחומא וואס עס שטייט אזוי, איז די חתם סופר זאגט. אז די מחלוקת דא איז דאס איז די מחלוקת, די מחלוקת צו ויאמר, שטייט דאך ויאמר אין די תורה, שטייט ויאמר, ויאמר אל יתרו, ויאמר טייטש געזאגט, איז רש"י לערנט על ידי שליח, לערנט רש"י אז כתיבה איז נישט כדיבור, האט רש"י נישט געקענט לערנען ווי יענע שיטה אין די מדרש וואס עס שטייט אז ס'איז געווען באיגרת, אז אויב אין מדרש איז דא אז רב שיע זאגט אז ס'מיינט באיגרת אז ס'איז געשריבן געווארן מיט א בריוו, מיינט עס אז ס'איז געשריבן געווארן מיט א בריוו און מ'רופט עס אן ויאמר איז א ראיה אז כתיבה כדיבור. דער חתם סופר, מסכת גיטין, דף ע"א, פרעגט אויף די רמב"ן און ער בלייבט א קשיא אויף די רמב"ן, ער ברענגט א תוספות וואס תוספות זאגט בפירוש, מ'וועט נאכקוקן אין תוספות, אז ויאמר איז זיכער בפה, און וועגן דעם ביי חליצה שטייט דארט די לשון אמרה אז ויאמר איז זיכער בפה, ס'איז דא צוויי תירוצים אין תוספות, און די כתב סופר אליינס זאגט שוין אז בעצם די חתם סופר האט געפרעגט פון די ערשטע תירוץ אין תוספות, און די צווייטע תירוץ אין תוספות איז משמע קען ויאמר יא הייסן אפילו בכתב, אבער אזוי פרעגט די חתם סופר און ער בלייבט אויף א צריך עיון אויף די רמב"ן, ווייל דא שטייט ויאמר אז די נושא כתיבה כדיבור איז נישט אויף ווען ס'שטייט די ווארט ויאמר, אבער על כל פנים דא האמיר א שטיקל אינטערסאנטע נושא, א פסוק איז א שוואגער מיינער, רופט זיך סאבלאווער רב, רב סקולען פון פלעטבוש, א שטיק צייט צוריק האט ער געשריבן א תשובה אז ער האט געזאגט זייער א גוטע סברה און די כתב סופר זאגט די סברה, כתב סופר זאגט בפירוש די סברה, זייער א שטארקע סברה, ער קומט אויף מיט א חידוש אזוי. די נושא כתיבה כדיבור וואס אונז רעד מיר דא, רעדט מען איינער שרייבט איך שווער, איך בין מקבל צו פאסטן, איך בין מקבל צו געבן געלט, ער שרייבט, ער שרייבט א נושא, שרייבט א נאמען, וועלכע זאך ער שרייבט נאר. די מעשה דא, ויאמר אל יתרו, ווען מען רעדט פון איינעם אינדערווייטענס, איז נישט מעגליך צו רעדן צו אים נאר מיט שרייבן, נישט קיין טעלעפאן, איז אז ס'שטייט דא ויאמר אל יתרו און ער נאכנישט דארט געווען, איז די איינציגסטע איז פשוט אז כתיבה זאל זיין כדיבור, ווייל די גאנצע נושא כתיבה כדיבור איז ווען איך קען רעדן, איך בין דא און איך שרייב, אפילו ער קען נישט רעדן אבער ער שרייבט, אבער פון דערווייטענס און ס'זאל שטיין ויאמר אויף עפעס אין דערווייטענס איז א דבר פשוט, זאגט דער כתב סופר אז זאל הייסן א כתיבה כדיבור, ממילא קומט אויס לויט דעם אז אין היינטיגע צייטן וואס איז געווארן אז מען שיקט זיך און אזוי רעדט מען, מען רעדט דורך שרייבן, איז דא א שטיקל סברה צו זאגן, א שטיקל סברה צו זאגן, אז ס'כאילו דאס איז געווארן די גערעדעכטס, איז לכולי עלמא אז וויבאלד, אזוי איז דא א סברה, איך זאג נישט לכולי עלמא אויף א דבר, אויף א הכרח, לכולי עלמא איז דא א סברה צו זאגן אז ס'איז נאך שטערקער די נושא פון כתיבה כדיבור, ווייל, איך וויל איבער זאגן די לשון פון פון די כתב סופר, זאגט די כתב סופר, מדבר אחד מחבירו ועומד עמו פנים אל פנים הוה אמירה בפה, דאין דרך לכתוב בפניו, אבל שני בני אדם המרחקים זה מזה ורוצים לדבר עמו ולגלות לו רצונו מדברים רק על ידי כתב, ממילא אויב אזוי היא היא האמירה דאס איז די גערעדעכטס שבין בני אדם המרחקים זה מזה. אזוי די מילא קומט אויס אז ס'איז דא א סברה צו זאגן אז היינטיגע צייטן מיט זיך ווי מ'האט גערעדט פריער אז איינער האט זיך אוועקגעזעצט אינמיטן דאווענען אדער אין פלעצער וואס מ'טאר נישט רעדן, מוז נישט מוז נישט זיין דאווענען, דעמאלטס איז קען זיין אינמיטן האלט די מגילה ליינען, ער ליינט פאר זיך די מגילה און ער וויל עפעס איינער וויכטיג שרייבן אינמיטן אויב ער מעג נישט אויסרעדן אדער כדומה, מ'קען געבן אסאך משלים וואס איז דא היכי תמצא'ס וואס א מענטש מ'רעדט אפילו א דבר נחוץ. ווי ער טאר נישט רעדן אויב די כתב מיינט אז ס'איז גרינגער ווי רעדן, מיטן בענטשן וכדומה, אזוי וואלט געווען א סברה. אה. דא זאגט הרב וואלד א געוואלדיגע סברה און דאס וויל איך מיך שטעלן, אז ס'איז בכלל נישט קיין ראיה פון די כתב סופר. די כתב סופר, מען רעדט דא פון ויאמר, שטייט אין פסוק ויאמר. איך וויל איבערזאגן א מהר"ל צונץ פון פלאצקע. די עולם א חלק אויב מ'האט געלערנט, מ'האט געלערנט יעצט די גמרא אין ברכות, וועגן הרהור כדיבור, הרהור לאו כדיבור. דער רבינו יונה פרעגט א קשיא. רבינו יונה פרעגט, וויאזוי קען זיין א מאן דאמר וואס האלט הרהור כדיבור? די גמרא זאגט אין מסכת שבת, יעדער ווייסט אז שבת טאר מען נישט רעדן קיין דיבורים של חול. פון דעסטוועגן דאך, מ'זינגט אפילו א ניגון אז הרהורים מותרים, יא? טראכטן מעג מען. אויב הרהור כדיבור. אויב הרהור כדיבור, הרהור כדיבור, טראכטן אזוי ווי זאגן, איז אז מ'טאר נישט אין שבת רעדן דיבורים של חול, וויאזוי קען זיין הרהור כדיבור? איך וועל עס איבערזאגן וויאזוי די מהר"ל צונץ זאגט עס, ער זאגט עס איז דבר פשוט מאוד, אז אזא הרהור וואס מ'וויל נישט זאל ווערן א דיבור, פונקט פארקערט, איך טאר עס גארנישט טראכטן, איך דארף עס גארנישט טראכטן, איך מיין נישט גאר אז זאל ווערן א דיבור, און ס'קען זיין ס'איז א דבר אסור, ער ברענגט א מורא'דיגע ראיה. מורא'דיגע ראיה, א חידוש, אנדערע ברענגען עס נישט, ער ברענגט א ראיה פון פיגול. פיגול, אלע ווייסן, א גרויסע חלק אין ראשונים לערנען קלאר אז פיגול כדי ס'זאל ווערן פיגול דארף זיין א דיבור. פיגול אליין במחשבה איז נאך נישט דא קיין התחייבות. לויט די מאן דאמר, מ'האט נישט געזען אזא זאך אז לויט די מאן דאמר הרהור כדיבור זאל אנדערש לערנען די הלכה פון פיגול, אז אפילו נאר מיטן טראכטן זאל עס זיין מחשבת פיגול, איי הרהור כדיבור? די תירוץ איז ווייל ס'איז א איסור און איך וויל עס נישט טראכטן. און איך טאר עס נישט טראכטן, איז לכולי עלמא ווערט עס נישט כדיבור, ס'ווערט נישט אטאמאטיש הרהור כדיבור, ס'גייט נישט אזוי, ממילא אויב אזוי זאגט ער די זעלבע זאך אין שבת, אפילו הרהורים מותרים מיינט נישט אז די הרהורים איז חל אויף דעם אטאמאטיש א דין פון כדיבור. די זעלבע זאך איז לגבי ביי אונזער געשרייבעכץ, די נושא דא פון רש"י און רמב"ן צו לערנען פשט אין פסוק וואס מען רעדט דא, רעדט מען פון ויאמר וואס עס שטייט אין פסוק, ווייל ס'איז דא א ווארט אין די תורה וואס שטייט ויאמר, אונז וויל מען וויסן וואס דער ויאמר טייטשט, אבער מען רעדט ווען א מענטש שטייט און ער שרייבט זיינע כלים און ער שרייבט ער שרייבט סתם אראפ, ער וויל נישט זאל ווערן א דין פון אז ס'דארף ווערן יעצט א דין אין כתיבה, ס'איז א דין אין דיבור, ס'איז נישט קיין דינים דא, נישט קיין מצוה, ס'ווערט נישט קיין חלות, א חפצא פון דיבור און א חפצא פון כתיבה, מ'שרייבט זיך, מ'איז זיך מודיע איינער מיטן צווייטן, ממילא די פשיטא של דברים איז, אין אזא היכי תמצא זעה איך נישט אז ס'זאל זיין באמת אז כתיבה זאל זיין כדיבור. מ'טאר נישט אינמיטן דאווענען סתם אזוי ווייל ס'איז היסח הדעת, און מ'טאר סתם אזוי גארנישט טון לכתחילה אינמיטן דאווענען, און אוודאי דארף מען חושש זיין אז כתיבה כדיבור ווי די פוסקים. אבער זאגן אז ווייל אונזערע צייטן איז מער די ענין פון כתיבה, אדער זאגן בכלל אז דאס האט געמיינט די ענין פון כתיבה כדיבור אפילו ווי א מקום פון הפסקים, איז נישט מסתבר דאס צו זאגן. איך וויל ברענגען נאך א ראיה. לגבי די הלכה פון לשון הרע מיט ליגנט. די משנה ברורה זאגט אז לשון הרע איז זיכער דא בכתב. און ער דערמאנט בכלל נישט די נושא פון כתיבה כדיבור, ער ברענגט א ראיה פון א גמרא סנהדרין. די גמרא זאגט אז נאך א דין תורה שרייבט מען אראפ די ראשי פרקים פון די דין תורה. ברענגט די גמרא א מחלוקת רבי יוחנן און ריש לקיש וואס מען שרייבט. מען שרייבט אראפ אז דאס און דאס איז די פסק, אן זאגן ווער ס'האט געזאגט וואס, אדער מען שרייבט אראפ ראובן האט געזאגט אזוי און שמעון דער דיין האט געזאגט אזוי. זאגט די גמרא אז איין מאן דאמר זאגט דארט אז מען קען נישט זאגן אז מען שרייבט אראפ אז ראובן האט געזאגט אזוי און שמעון האט געזאגט אזוי וועגן לא תלך רכיל בעמיך, מען איז עובר רכילות, רבי יוחנן זאגט מען איז עובר רכילות, מען קען נישט שרייבן אזוי. זעהט מען דאך קלאר אז אויב מען גייט אראפשרייבן עפעס א זאך וואס איז דא אין דעם א גדר פון לשון הרע, זאגט די גמרא לא תלך רכיל בעמיך אז ס'איז לשון הרע. דא זאגט קיינער נישט די ווארט כתיבה כדיבור, ס'האט נישט מיט כתיבה כדיבור, ווייל לשון הרע איז אפילו ברמיזה, אפילו ס'קומט נאר אן די information איז אויך דא לשון הרע. און די זעלבע זאך איז לגבי שקר. איך מוז זאגן דעם אמת, אז ס'האט זיך געוואלדיג גוט היינטיגע צייטן דרוקט מען דאך סתם יעדע איינער וואס ס'פאלט אים איין דרוקט דאך גלייך אראפ און מ'לייגט עס אין בתי מדרשים און ס'איז געדרוקט, ס'איז א פארטיגע זאך, ס'איז א געדרוקטע זאך. ס'האט זיך ארומגעדרייט א צעטל אויפן טיש שוין א שטיק צייט צוריק, איינער האט געשריבן, כ'ווייס פון ספר המידות, כ'ווייס נישט פונקטליך ווער, אפשר ברסלב, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ס'איז, ווער, פון וואו ער נעמט עס, אז שרייבן ליגנט איז נישטא די איסור פון מדבר שקר תרחק, ווייל ס'איז נאר רעדן און נישט שרייבן. און די אמת איז אז ס'איז א אפענע תוספות אין בבא בתרא דף צדיק ד', תוספות זאגט אז תוספות רעדט דארט פון א שטר חוב וואס מ'האט געשריבן די דאטום מוקדם, פאר די צייט, תוספות דיבור המשכיל הכי השתא, צדיק ד' עמוד ב', זאגט תוספות, נישט נאר מ'איז עובר מדבר שקר תרחק אויף דעם שטר, משעת כתיבה הוא דעבר על מדבר שקר תרחק, ווען מ'האט געשריבן, אפילו ווען מ'האט נאכנישט גענוצט דעם שטר אויף תובע זיין, איז מען שוין עובר מדבר שקר תרחק. די אמת איז, אריינגיין אין די ענין פון שקר בכלל, האב איך געזען צוברענגען דא אויף דעם תוספות, אז איינער האט געפרעגט רבי חיים קניבסקי, אז איינער שרייבט למשל אראפ א ליגנט, און ער האט עס נאך קיינעם נישט געוויזן, שפעטער ווייזט ער עס פאר איינעם, אדער לאמיר זאגן די בעלי צייטונגען וואס שרייבן ליגנטס, און ס'קומט ארויס שפעטער, ווען האט ער עובר געווען די ליגנט, ווען ער האט עס געשריבן אדער ווען מענטשן האבן עס געזען? האט ער געזאגט בוודאי ווען מענטשן האבן עס געזען, ווילאנג א מענטש זעט נישט איז מען נישט עובר די ענין פון שקר. איז ברענגט איינער צו אז ר' ישראל יעקב פישער האט געפרעגט אויף די תוס', תוס' זאגט דא בפירוש אז ווען איינער שרייבט א שטר חוב המוקדם, איז מען עובר מדבר שקר תרחק משעת כתיבה אפילו ווען מען האט נאכנישט גענוצט דעם שטר, אזוי האט ער געפרעגט א קשיא. אבער די אמת איז ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל ס'איז דא א חילוק, דא רעדט מען אין תוספות ווען ער שרייבט א שקר, קען זיין דאס וואס מ'האט געפרעגט רבי חיים קניבסקי רעדט מען ער שרייבט למשל א זאך וואס די שרייבן אליין איז נישט קיין שקר, נאר ס'גייט זיין א שקר, למשל ער שרייבט אז דאס און דאס גיי איך טון, און נאכדעם האט ער עס געוויזען פאר איינעם, איז דעמאלס בשעת ווען ער האט עס געוויזען איז עס געווען א מרמה, איז מען דעמאלס עובר די שקר, דאס הייסט ס'קען זיין, איך ווייס נישט וואס די מעשה איז געווען דארט, יענער ברענגט נישט וואס די מעשה איז געווען דארט וואס מען האט געפרעגט ר' חיים, אבער די יסוד הדברים וואס איך וויל ארויסברענגען אז פון תוספות איז נאך נישט קיין ראיה אז יעדע שקר, ווען א מענטש למשל זאגט אז איך גיי דיר געבן, איך זאג צו דאס און דאס, און נאכדעם איז ער נישט מקיים פסק, איז בשעת ווען ער איז נישט מקיים פסק דעמאלס איז ער עובר די שקר, איי ער האט געזאגט די שקר פריער, אבער ס'ווערט א צאמשטעל צוזאמען ווען ער האט עס געזאגט, און שפעטער איז די שקר. ביי שרייבן איז קען זיין לכולי עלמא אויב ער האט געשריבן קודם עפעס אז ער גייט עס טוהן, און שפעטער האט ער עס נישט געטוהן, אז די שקר וואס ער איז עובר איז ער עובר הערשט שפעטער, זאגן כתיבה כדיבור דעמאלס ווען ער האט נאך גארנישט עובר געווען, ווייל ער איז שפעטער איז ער עובר איז נאכנישט קיין ראיה, אבער על כל פנים, איך וויל נאר ארויסברענגען א יסוד, אז ס'קלאר אז יעדע כתיבה כדיבור איז אן אנדערע נושא, ס'איז קלאר אז ס'איז דא שקר כתיבה כדיבור, מ'איז עובר מיט דבר שקר תרחק, מ'איז עובר לשון הרע כתיבה כדיבור, און קיינער האט נישט צוגעצייכנט די גאנצע נושא פון כתיבה כדיבור אויף דעם, קיינער צייכנט נישט צו פארוואס, ווייל ווייל מיט דבר שקר תרחק זאגט אז דו דארפסט דיך דערווייטערן פון יעדע זאך וואס איז שקר, לשון הרע זאגט יעדע זאך וואס איז נישט קיין חילוק געשריבן געזאגט איז נישט קיין נפקא מינה פאר אונז, איז ממילא אויב אזוי אוודאי אינמיטן דאווענען. איך וויל צולייגן א געוואלדיגע יסודות'דיגע זאך. ווען איינער זאל זיך אוועקזעצן, ער גייט הכנות, און ער זעצט זיך אוועק און ער הייבט אן שרייבן אימעילס, ער שרייבט אפ גאנצענע פזמונים אינמיטן א פלאץ וואס מען טאר נישט רעדן, ס'איז ברור אז ס'איז דא אויף דעם די איסור כתיבה כדיבור. פארוואס? און איך וויל עס מסביר זיין. דאס וואס מיר האבן יעצט גערעדט, ווייל די ווארט איז נישט פשט איז אז ארויסשרייבן א ווארט אזוי ווי גערעדט, איז דאס נאר דאס איז די נושא פון כתיבה כדיבור, דאס איז איין שאלה אין כתיבה כדיבור, איז אויף דעם איז דא אחרונים וואס זענען שטארק מיקל אז כתיבה איז נישט כדיבור, מען דארף אננעמען לחומרא לגבי שבועה וכדומה, אבער דארט ווי ער זעצט זיך אוועק און ס'טוט זיך א געשרייבעכטס און ער ווערט מנותק פון די דאווענען וואס ער דאווענט און ער הייבט אן שרייבן גאנצענע נושאים אינמיטן דאווענען, וואס איז ערגער ווי מדבר שקר תרחק אדער לשון הרע וואס איז דא אויף דעם כתיבה כדיבור? ס'הייסט ס'איז נישט קיין ענין חלות, מ'איז גערעכט, מ'האט גוט צוגעשטעלט די מהר"ל צונץ אז כתיבה כדיבור ארבעט נישט דא מיט א דין ווייל ס'ווערט א מקום ווי די דיבור איז א חלות אז ס'באקומט א שם דיבור, אבער די מצב וואס ער האט געטון, די מעשה וואס ער האט געטון, איז זיכער אז ס'כאפט א נפקא מינה. כ'וועל ברענגען נאך איין ראיה אויף דעם, און כ'וועל עס איבערזאגען נאכאמאל, א געוואלדיגע אינטערסאנטע ראיה. ר' עקיבא אייגער איז געווען די גאנצע מעשה, זייער אינטערעסאנטע מעשה וואס איז געווען דארט די טאג פון זיין חתונה, עס האבן זיך צוזאמגענומען גדולי ישראל, עס איז געווען אסיפות ער איז זיין פעטער, און דארט האט מען גערעדט פון די נושא אויב מען איז יוצא ספירה מיט שרייבן, און מען האט אים געשריבן די כתב, און ער האט צוריק געשריבן, צו דארט איז דארט איז א גרויסע מקור פון דעם נושא צו כתיבה כדיבור אדער נישט, און איינע פון די ראיות וואס ס'ווערט דארט געברענגט איז פון מסכת מגילה. אז מען זעט אז א מגילה, אויב מען שרייבט א מגילה, אדער איין פסוק פעלט אין די מגילה, מען האט עס געשריבן, מען האט עס נישט געזאגט, שטייט אין גמרא מסכת סגולה שוין שלושים יום קודם החג, מען קען שוין אריינברענגען דעם עולם, ס'פארנעמט א גרויסע ארט די ראיה, ס'איז געווארן שפעט, אבער די גמרא אין י"ח אין מסכת מגילה פארנעמט א גרויסע ארט, אז ס'איז דא צוויי ראיות פון יענע גמרא אז כתיבה איז נישט כדיבור, ווייל מען איז נישט יוצא מגילה ליינען. און יעדער האט תירוצים אויף דעם, ס'דא אפשר צען תירוצים אויף די ראיה פון מגילה, איינס אז ס'איז נישט קיין פרסומי ניסא, איין איז ר' עקיבא אייגער אליין, איך וויל זאגן ר' עקיבא אייגער אליין טענה'ט פון דארט איז נישט קיין ראיה, זאגט ער ווייל אפילו כתיבה כדיבור, אבער עס איז געזאגט אינדרויסן בעל פה. א כאפ. האסט עס געזאגט. האסט עס געשריבן, און ס'איז כאילו האסט עס געזאגט, אבער עס איז נישט געזאגט פון א מגילה. איז ממילא, ווער? אה, שוין, אויף דעם איז מען דן. אבער על כל פנים אזוי שרייבט, א ראיה פון יענע גמרא קען מען נישט. נאך א קנייטש זאגט ר' עקיבא אייגער, ווייל ס'איז לא השמיע לאזניו. האסט עס געזאגט, אבער קיינער האט נישט געהערט. לכתחילה איז דא א דין ס'דארף זיין להשמיע לאזניו, ממילא הייסט עס נישט כתיבה כדיבור. די שרייבן דארף זיין געזאגט אז ס'זאל זיך הערן לאזניו, ס'הייסט נישט געהערט, זיי קענען עס אפשר ליינען. זיי קענען עס נאר ליינען אבער זיי האבן עס נישט געהערט. ער האט עס געשריבן. ער זאגט, די כתב סופר למשל זאגט נאך זיסער, נאך מער, זאגט ער אפילו כתיבה כדיבור, לאמיר זאגן מען נעמט א ווארט ווי המן, כ'ווייס, איך זאג נאר די משל, זאגט ער, ווען דו שרייבסט אראפ די ווארט המן, און מען ליינט עס אן פינטעלעך, ווייסט מען נישט וואס עס שטייט דארט. ס'קען זיין מען ליינט המן מיט א צירי ה' און מיט א סגול מ', כ'ווייס וואס מען, ס'שטייט נישט וועלכע ווארט ס'מיינט, ווען איינער ליינט די מגילה ליינט ער עס מיט די אותיות, מיט די ווערטער, אבער ער שרייבט נישט, ער זאגט ער, און ער פירט אויס צום סוף פון די תשובה די כתב סופר, כ'זאג עס איבער, ס'איז א חשוב'ע תשובה, זאגט ער, אפילו מ'עט לערנען ספירת העומר כתיבה כדיבור, מוז מען ארויסשרייבן עשרים, ער זאגט נישט דעם משל אבער ער זאגט וועלכע ווארט דו שרייבסט למשל עשרים, דארפסטו עס ארויסשרייבן מיט פינטעלעך כדי עס זאל זיין כתיבה כדיבור, ווייל אז נישט איז די כתיבה נישט געווען כדיבור, אפשר מיינט עס איך ווייס וואס שרים, עשרים, ס'איז בכלל נישט געשריבן עשרים יום. אזוי שרייבט די כתב סופר להלכה האלט ער אזוי, און די כתב סופר נעמט אן די דין פון ספירת העומר כתיבה כדיבור, אויב איינער ביינאכט, שוין געווען די זמן פון ספירת העומר, האט געשריבן היום יום כך וכך און האט עס ארויסגעשריבן, ווערט א ספק און ער קען שוין שפעטער נישט ליינען ספירה מיט א ברכה. אזוי נעמט ער אן, ער נעמט אן לדינא אז מען דארף חושש זיין כתיבה כדיבור. אבער למעשה די כתב סופר זאגט אזוי, אז איינע פון די ראיות וואס דער פעטער פון רבי עקיבא אייגער האט געברענגט אז כתיבה איז נישט כדיבור, ווייל ס'איז דא א דין אז איינער וואס קען נישט רעדן קען נישט נעמען קיין תרומה ווייל ער קען נישט מאכן קיין ברכה. זאגט ער ער קען דאך שרייבן די ברכה, קען דאך שרייבן די ברכה און כתיבה כדיבור. אזוי האט יענער פעטער געפרעגט א ראיה, א ראיה אז אלא מאי איז כתיבה נישט כדיבור. אה. איז רבי עקיבא אייגער שטעלט זיך אויף דעם, רבי עקיבא אייגער זאגט אויב ער האט געשריבן די כתיבה כדיבור, ס'איז אינטערעסאנט רבי עקיבא אייגער ס'איז א שמועס פאר זיך, ס'דא פון ר' מאטל הארנאסטייפלער א בריוו אין דעם, אז רבי עקיבא אייגער האט געשריבן אויב מ'זאגט כתיבה כדיבור אויף שרייבן א ברכה איז כאילו דו האסט ארויסגעשריבן די שם השם, דארט שטייט י' ק' ו' ק', י' ק' ו' ק' טאר מען דאך נישט זאגן נאר מיט די שם אדני, און דו האסט געשריבן י' ק' ו' ק' איז כאילו דו האסט ארויסגעשריבן א ווארט וואס מען טאר נישט זאגן, מען טאר דאך נישט זאגן ככתיבתו, דארף זאגן כקריאתו, רבי עקיבא אייגער האלט עס פאר א ראיה, אלע אחרונים עפענען די אויגן אויף דעם רבי עקיבא אייגער, ס'דארף ווערן כאילו איך שרייב יעצט די שם כאילו איך האב געשריבן די שם י' ק' ו' ק', ס'טוט זיך אויף דעם, ס'איז א נושא פאר זיך אליין, מ'איז שוין נישט אנגעקומען יעצט אזוי מיט מרחיב זיין די נקודה, אבער איך וויל אריינגיין די כתב סופר'ס נקודה. איז די כתב סופר זאגט אויף דעם ראיה אז כתיבה כדיבור לגבי ברכה איז לכולי עלמא נישט. איינער וואס קען נעבעך נישט דאווענען, ער קען נישט רעדן, די אייבערשטער זאל העלפן, די זכות פון מתן תורה, זאל זיין נתרפאו כל החולים, זאל זיין מסיח אילמים מתיר אסורים, סומך נופלים ורופא חולים, זאל זיין השפעות פאר כלל ישראל. אבער ליידער ליידער ס'איז דא וואס קענען נישט שרייבן, אבער זיי זענען זיך יוצא מיט שומע כעונה. אפשר וואלט געווען א צד אז זאלן בעסער אראפשרייבן די דאווענען, ווייל כתיבה כדיבור. איז די כתב סופר זאגט א מורא'דיגע זאך, היות דאווענען איז די עיקר דאווענען איז די לב, און ווי ס'שטייט אין רבינו יונה אז אפילו מ'האלט מצוות אין צריכות כוונה, איז לגבי דאווענען איז לכולי עלמא מצוות צריכות כוונה, ווייל עיקר תפילה בלב, די גאנצע זאך וואס מ'דארף דאווענען מיטן קול איז ווייל קול מעורר הכוונה, איז לכולי עלמא אז כתיבה קען נישט זיין כדיבור, ווייל מיט כתיבה קענסטו נישט מעורר זיין די לב. אזוי שטייט אין כתב. איך וויל פרעגן א קשיא. איז עס נישט פארקערט? מען זאגט אסאך מאל א מענטש זאגט עפעס א סברה, שרייב עס מיר אראפ קלאר, איז מיט די שרייבן קען מען נאך ארויסקומען קלארער ווי מיטן רעדן, אסאך מאל אז מען דארף עפעס אראפשרייבן א גוטע פשט א גוטע זאך, קומט זיך ארויס אסאך קלארער די שרייבן, די כתב סופר זאגט דא אז קול מעורר הכוונה איז זיכער נישט אז כתיבה קען מעורר זיין כוונה, נאר די פשט אין כתב סופר איז זייער פשוט. ער זאגט עס פאר א דבר פשוט אז ס'איז אזוי. אוודאי ווען א מענטש גייט אנהייבן אייגענע ווערטער שרייבן און ארויסברענגען א נקודה און ס'וועט זיך טון א קלארקייט, ער האט א כח הכתיבה, אוודאי וועט ער מיט די שרייבן נתעורר ווערן אפשר מער ווי די דיבור. ווען מ'רעדט כתיבה כדיבור מיינט ער די זעלבע ווערטער וואס ער זאגט, די זעלבע ווערטער שרייבט ער אראפ, איז סתם אראפשרייבן ווערטער אליין, טרוקענע ווערטער, ווען ער שרייבט נאך, ער וועט שרייבן ברוך אתה ה', דאס איז אים נישט מעורר זיין די כוונה, די גאנצע גוף, ווי די גמרא זאגט דארט ביים לערנען, כמוצאיהם מוצאי חיים מפיהם, ווען מען לערנט מיט די גאנצע רמ"ח איברים ושס"ה גידים איז ארוכה שמורה, האט עס א כח, אבער שרייבן האט נישט די כח, דאס איז איינע פון די תירוצים. וואס? יא, אויף זייט ווען מ'דאווענט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, יא. אבער דאס איז איינע פון די ראיות, איינע פון די תירוצים וואס מען ברענגט אז די מחבר לערנט אז כתיבה כדיבור, און די מחבר האלט אז מען דארף זאגן ברכת התורה ווען א כותב בדברי תורה, און ס'איז דא א גאנצע נידון אין די אחרונים וועגן דעם צו ס'איז טאקע אזוי, צו כתיבה הייסט כדיבור לגבי ברכת התורה, ס'איז אויך איינע פון די ראיות וואס די אחרונים ברענגען לכאן ולכאן אויף די נקודה. אבער על כל פנים וואס מען זעהט דא קלאר אז, איך וועל מאכן א תמצית וואס מ'האמיר גערעדט. מען האט גערעדט וועגן ארויסשרייבן איך בין מקבל צו געבן די און די צדקה, מקבל צו פאסטן, אדער א כתב התחייבות וואס עס שטייט דארט א לשון שבועה, האבן מיר א מחלוקת צווישן חוות יאיר און שב יעקב, זיי זענען די ערשטע גרויסע מחלוקת, און ער ברענגט א ראיה מפיהם ומלא פי כתבם אז כתיבה איז יא כדיבור, אנישט וואלט איך נישט געדארפט האבן א מיעוט. די שב די חוות יאיר און די שב יעקב ברענגט א פארקערטע ראיה, חתם סופר נעמט עס אן, דברי חיים פרעגט עס אפ, להלכה זעהט מען אלע אחרונים לכתחילה איז מען חושש אויף כתיבה כדיבור, ממילא אויב ס'האנדלט זיך פון לכתחילה אינמיטן דאווענען וכדומה, איז לגבי די הלכה פון מסיח דעת, למשל דא א תשובה אין באר משה, ווען די דעברעצינער רב ער רעדט פון דעם אז א בחור וואס האט מקבל געווען אדער אינגערמאן אדער א ערליכער איד אויכעט וואס ער רעדט נישט אין תפילין, זאגט ער זיכער אז כתיבה כדיבור. ווייל היסח הדעת הייסט עס זיכער. אזוי זאגט ער, פלא והפלא, הגם די נושא לגבי כתיבה כדיבור, ס'איז ווייטער א ראיה, אונז האמיר גערעדט איין סברה, אז יעדע נושא פון כתיבה כדיבור וואס איז דא אין די אחרונים, האט אנדערע גדרים, מ'קען נישט צוזאמשטעלן אלעמאל די זעלבע, ס'קען זיין געוויסע זאכן וואס איז לכולי עלמא כתיבה כדיבור, אזוי ווי שקר, לשון הרע וכדומה, איז זיכער כתיבה כדיבור, און ס'איז דא זאכן וואס איז זיכער נישט כתיבה כדיבור, אפילו כתיבה בעצם די מעשה איז שטערקער ווי רעדן, אבער לגבי די הלכה איז דארף זיין געדאווענט, ס'דארף זיין עדות דארף זיין געזאגט מפיהם, ס'דארף זיין געזאגט פון זייער מויל, איז יעדע מאל די נושא דארף מען עקסטער פריש דן זיין פונקטליך די פרטים ווי ווייט כתיבה מיינט כדיבור, למשל, די כתב סופר ווען ער זאגט אז ספירה דארף מען חושש זיין כתיבה כדיבור, זאגט ער ווייל ספירה קען זיין איז א נושא נישט אזוי ווייט א חלות פון א דיבור, די כתיבה אליין זאגט דיר קלאר אז דו האלטסט אז היינט איז די מספר פון טאג, ביסטו דערביי. דא א חתם סופר, די כתב סופר ברענגט דא א חתם סופר וואס ער זאגט ציילן מענטשן וואס מען טאר נישט איז מען עובר אפילו בכתיבה, זייער א שטארקע ראיה ברענגט ער פון א גמרא. אז ציילן מענטשן אז מען שרייבט אראפ און מען ציילט אויף א כתב, הייסט עס כתיבה כדיבור, הייסט עס יא א כח פון א דיבור, יעדע זאך האט אנדערע פרטי פרטים. איך וויל נאר זאגן נאך איין דוגמא, וויל איך געבן א משל פון א אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען נוגע למעשה. איך בין געווען אויף א פלאץ און מען האט געמאכט א תחומין, שוין גערעדט דא אמאל וועגן הלכות תחומין, די הלכה אין הלכות תחומין איז ווען מען האט אראפגעלייגט די תחום, דארף מען ארויסזאגן אז די עירוב איז געמאכט געווארן פאר די תחום, אויב מען זאגט נישט ארויס אז די עירוב איז לתחומים איז עס נישט קיין תחום, מען קען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. אזוי שטייט אין מגן אברהם, הלכה פסוקה, קיינער דינגט זיך נישט אויף דעם, ס'מוז זיין אן אמירה, ס'מוז חל זיין אויף דעם אמירה. איז דארט געווען די מעשה, ס'איז נישט געווען קיין אמירה אויף דעם, מען האט נאר געשיקט א טעקסט אז מען האט אראפגעלייגט דארט דעם דעם עירוב, אבער מען האט נישט ארויסגעזאגט אז דא וזה דא וזה עירוב, איז ווייטער א שאלה, ס'איז נאר געווען געשריבן, ס'איז נאר געווען געשיקט א זאך, אז מען האט דארט אוועקגעלייגט, און דא ווערט די שאלה נאך מער, ווי איך האב אויסגערעדט אין אנהייב, די נודע ביהודה זאגט אז מען דארף זאגן די ווערטער כדי זאל ווערן כתיבה כדיבור דארף זיין די ווערטער וואס דו וואלסט ווען געזאגט מיט די מויל שרייבסטו יעצט אראפ, דא האט ער אים נאר געשיקט אז איך האב אראפגעלייגט א עירוב תחומין דארט און דארט, ער האט אפילו נישט געזאגט אז דא וזה. איז עירוב, ער האט נאר געזאגט א משמעות אז ער האט געמאכט א עירובי תחומין, און למעשה בשעת ער האט געמאכט די עירובי תחומין האט ער נישט געזאגט דא וזה הוא עירוב, וואס די נוסח פון, אדער סתם א נוסח, ס'מוז נישט זיין די ריכטיגע א נוסח, ס'איז נישט דא קיין ספעציעלע נוסח אין דעם, וועגן דעם דארט למעשה איך האב מיקל געווען דארט, ווייל דארט האב איך שטארק דן געווען, די משנה ברורה ברענגט אין הלכות אין עירובי תחומין, אז אויב מ'האט געמאכט א ברכה על מצוות עירוב און מ'האט נישט געזאגט דא וזה עירוב, קען זיין איז אויך גענוג. ווייל וואס? ווייל פשט איז, ער האט מגלה דעת געווען, ס'איז נישט קיין ווארט פון ממש כתיבה כדיבור, אבער על כל פנים אויב מ'לערנט נישט כתיבה כדיבור, וואלט מען ווען נישט געקענט נוצן די, איז זעהט מען אלעס אין איין גרויסע יסוד, אז ס'תלוי וויאזוי מ'טוט עס, איז אויב מ'טוט עס מיט א דבר שבהיסח הדעת, איז זיכער דא א תשובה אין להורות נתן, ער רעדט ווי למשל מ'איז אין א בית המרחץ וואס מ'טאר נישט רעדן און לערנען, א פלאץ, ס'איז דא ס'איז דא אפאר פלעצער וואס מען מעג נישט רעדן און לערנען, מען מעג נאך טראכטן און לערנען, מען גייט נישט ארום אין במקום ערווה, די גמרא זאגט דארט כמה פלעצער, אין שולחן ערוך ווערט געברענגט וועגן דעם, קלערט ער א שאלה אויב מען מעג שרייבן דארט דברי תורה, אויב. א ממוצע, באמת איז ס'איז א פרי מגדים אין סימן מ"ז, בלייבט ביי צריך עיון אויף דעם, אז במקום וואס אסור לדבר בדברי תורה און מותר להרהר בדברי תורה, אויב כתיבה כדיבור אדער כתיבה איז נישט כדיבור. אלעס איז איין זאך און ער בלייבט ביי צריך עיון זעהט מען, הגם ס'איז דא א גרויסע שאלה שבועה בכתב צו ס'איז כתיבה כדיבור אדער נישט, מ'קען אבער נישט צוזאמשטעלן איינס מיטן צווייטן, יעדע נושא איז א עקסטערע זאך פאר זיך וואס ס'קען זיין פרטים ופרטי פרטים. למשל אין די תשובה פון כתב סופר דא וואס מען רעדט וואס ער האט געשריבן דאנערשטאג פרשת יתרו דערמאנט ער אויכעט פון דעם שאלה אז אויב איינער שעלט יענעם בכתב צו ס'איז דא כתיבה כדיבור ער איז אביסל מיקל אין דעם ער האלט אז מ'וועט דורכלערנען די פרשה די וואך וועט מען זען אז די לא תשא די עיקר קללה איז דאך בשם אז די לאו פון די קללה איז וועגן די שם, זאגט ער אן אינטערעסאנטע זאך, א פלא'דיגע לשון, ער זאגט אז די עיקר פגם אין זאגן די אייבערשטער'ס נאמען אומזינסט איז הרמת קול, תשא איז א לשון פון אויפהייבן א קול, און ממילא אויב אזוי ס'איז נישט קיין כבוד פאר די אייבערשטער, איז אפילו לגבי כתיבה לערן איך כדיבור, און כתיבה איז נאך מער כדיבור, אבער לגבי מבזה זיין כבוד השם איז בפה ולא בכתב. אזוי זאגט ער אין די תשובה, אין די זעלבע תשובה, אויך האט ער עס אריינגעלייגט דא אין דעם תשובה. מען זעט און ער איז זייער שטארק נוטה אויף כתיבה כדיבור, זייער זייער שטארק, ער פירט אויס אז זיין טאטע און די זיידע, ער איז זייער פארקאכט אין דעם אז מען דארף אננעמען לכתחילה אויף אלע נושאים לחומרא כתיבה כדיבור. זעט מען אז יעדע מקצוע כתיבה כדיבור, איך האב נאר געטראכט צו זאגן א קליינע א דבר רמז. אפשר פונקט אין די פרשה ויאמר אל יתרו, דארט איז די מקור פון כתיבה כדיבור אדער נישט, ויאמר אל משה, צו כתיבה כדיבור, און אנכי איז אנא נפשי כתיבה אוהבת איז א נושא אז כתיבה, כ'האב געטראכט אז ס'קען אפשר זיין אזוי, אפשר אפשר איז עס א דרך צחות, אבער ס'ליגט אין דעם א שטיקל אמיתיות, בפרט אין אונזערע צייטן. די מהר"ל פרעגט אז רש"י זאגט ויאמר אל משה אני חותנך יתרו בא אליך, האט ער געבעטן מען זאל ארויס גיין לכבודו, אויב נישט פאר מיר, בכבוד אשתך. וואס איז ער געווען א כבוד זוכער? ער זוכט זיך כבוד? מה אזוי די תורה זאל עס נאך אזוי ארויסשרייבן, אזוי ברחל בתך הקטנה, און רש"י צולייגט עס נאך אין די לענג און די ברייט, בשבילי ואשתך ובני, ער בעט, ער בעט זיך בתחנונים, איך בעט דיך קום ארויס לכבודי. זאגט די מהר"ל אז דאס איז די דרך, אפילו מען דארף נישט חס ושלום ווערן איבערגענומען און זוכן כבוד, אבער בזיונות דארף מען אויך נישט. און ער האט געהאלטן אז ס'איז אז וואס יא, ס'איז א צווייטע, ס'איז א נושא אליין די אחרונים זיי געקענט אריינקומען יא, אבער זאגט ער די חלק וואס ער האט געבעטן דא איז, אזוי זאגט די מהר"ל, ווייל מען דארף אכטונג געבן, די תורה האט עס ארויסגעשריבן צו ווייזן אז אפילו מכבד זיין, מען דארף נישט נאכלויפן קיין כבוד, אבער מען דארף מען דארף זיך נישט בעטן פאר קיין בזיונות, און אוודאי נישט יענעם מבזה זיין. ס'קען זיין אז פונקט אין די פסוק איז די רמז אז כתיבה כדיבור פון די רמב"ן, כ'מיין אז דא ליגט א מורא'דיגע יסוד. אז די נושא אז ס'איז דא אזויפיל שרייבעריי, און די שרייבעריי קענען גורם זיין אזויפיל חלישות הדעת און עגמת נפש פון מבזה זיין איינער דעם צווייטן, אן קיין משלים אן קיין דוגמאות אריינגיין, אבער במשך די יארן וויפיל כתיבה, וויפיל דרוקעריי האט גורם געווען אראפצושלעפן און וויי טון איינער צום צווייטן, ווייסן דאך אלע, ס'איז דאך נישט דומה ווען מען טוט וויי א מענטש סתם מיט געזאגט ווי מען האט עס אראפגעשריבן און ווי ס'איז נאך געדרוקט געווארן וכדומה. איז די תורה דא פאר מתן תורה, ווען מען גייט מקבל זיין די תורה, אז מען וויל פארשטיין וויאזוי קען מען האבן א זכות זוכה צו זיין צו סייעתא דשמיא צו האבן א חלק אין די תורה, אז מען קודם זאגט די מהר"ל אז מען געבט אכטונג אויף יענעמ'ס כבוד, דאס זאגט די מהר"ל, וועגן דעם ליגט דאס דא אין פסוק, וועגן דעם איז די הקדמה יתרו, ס'קען גאר זיין יתרו איז געקומען שפעטער, פארוואס האט עס די תורה דא אריינגעלייגט, אפילו מען לערנט ער איז געקומען שפעטער, די תורה האט געוואלט מרמז זיין אז א יסוד פון קיום התורה איז דרך ארץ קדמה לתורה, קודם קומט אכטונג געבן אויף א צווייטן איד'ס כבוד, מדקדק זיין עס זאל זיין כחוט השערה, איידלקייט און ערליכקייט אויף א צווייטן איד'ס חשבון, יעדע איינער איז א חלק אלוקי ממעל. אבער די צווייטע זאך איז, אז אין כתיבה זאל מען נאך מער אכטונג געבן, ווען ס'קומט צו שרייבן עפעס, אפילו לאמיר זאגן א מענטש אמאל שרייט זיך אויס און ער זאגט עפעס, די שרייבן דארף, זאל מען זיכער אכטונג געבן, שרייבן איז אסאך מער ווייטאגליך, ס'ליגט און ער זעט עס און ער חזר'ט עס איבער און לייגט עס אוועק, האסט יענעם געזאגט, האסט אים אפגעזאגט, האסט אים אפגעשריגן, ס'איז דא אזא זאך אמאל א מענטש שרייט, שוין. פיין, מ'דארף זיך אויסגעבן, דאגה בלב איש ישיחנה, ער האט זיך אויסגעבלאזן, ס'איז אויך א גוטע זאך, ס'איז א געזונטע זאך, שטייט אין גר"א אז ס'איז א ס'איז א סגולה אז מ'זאל פילן בעסער נאכדעם, ער זאגט דאס איז געווען די פראבלעם פון אחשורוש, חמתו בערה בו, ער האט זיך נישט אויסגערעדט, ער האט זיך געשעמט אויסצורעדן, אבער דרוקן, שרייבן, דאס איז שוין א אנדערע זאך אינגאנצן. דארף מען, האט די תורה עקסטערע געשריבן די פסוק דא פאר מתן תורה, אז די ענין פון אכטונג געבן אויף יענעם, פארקערט מען שרייבט יענעם שיינע ווערטער, מען געבט אכטונג אז מען זאל מטהר זיין מיט די ריכטיגע כבוד וכדומה, איז מען גורם אויף חיזוק, און דאס האט די אייבערשטער אין די ערשטע ווארט אין די קבלת התורה, אנכי ה' אלקיך אנא נפשי כתיבה אהבת, זאלסטו געדענקען די גרויסע כח אז א כתיבה'דיגע זאך ווערט נחקק עליה, זאל די אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין אז די מתן תורה וואס די אייבערשטער האט געגעבן וואס איז געשריבן געווארן דעמאלס זאל נאכאמאל ווערן אראפגעשריבן, און דורך די חיזוק עצום פון לימוד התורה זאל מען אלע זוכה זיין צו קענען מקיים זיין מקבל זיין די תורה געזונט רמח איברים שס"ה גידים מיט אלע סייעתא דשמיא מיט די התגלות כבוד שמים במהרה בימינו אמן. שכוח שכוח. בשם איגנ שליט"א מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי שלום שמחה פרידמאן שליט"א פאר די געוואלדיגע שיעור. ס'איז בעסער טאקע נישט צו טעקסטן רבותי, דער וואס האט נישט קיין טעקסט איז בעטער אףף. אוי די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו ר' שמחה קאהן נשמת אביו ר' יצחק בן ישראל הכהן. אויכעט נישט פארגעסן צו אינזין האבן דאווענען און לערנען משניות לנשמת די אומפארגעסליכע ר' משה אהרן דוד בן ר' שלמה זלמן פרידמאן זצל וואס איז געווען דא געגעבן שיעורים דא און ער האט נישט איבערגעלאזט קינדער מ'זאל אינזין האבן לעילוי נשמתו אז זיין טאקע א זכות בחיים רק השם עינו הקדוש ברוך הוא לצדיק ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוה שנאמר אני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. Yeah.